Norm ziangh hoc mbuo daaih taux naaiv domh ตลาด daaih, ziux deix fangx daaih liouh mangc. No, I mean, San Jose. San Jose. That's it, the closest we go. San Francisco, San Diego, San Right there. Yeah, Santa Cruz. We go there, Dublin, Deix daaih maaiz heh, naaiv maaih heh nzueic gau. Heh jaaix haic naaic, gorngv ganh mv longc aqv. Mingh ganh norm dorngx nyanc beuv hnaangx laaix mingh ganh norm dorngx. Norm ziangh hoc mbuo cuotv taux ga'nyiec daaih, ziux deix bun mbuo mangc. Yietv, i, buo. Kaav mangc deix mv bung oc. Yeah, Note 10 Plus.